Halo, kali ini saya akan unboxing 6 saset ya. Jadi kali ini saya akan coba pakai black tea. Ingat, minumnya 2 jam sebelum makan pagi ataupun makan malam. Kalau bisa makannya jangan lewat sampai jam 5. Jadi hindari untuk makan-makan malam ya. Oke, kalau kalian punya sangkar, baiknya sih pakai sangkar ya. Jadi diaduknya itu lebih rata botol sangkar gitu. Oke. Sini akan saya coba buka. Oh ya, untuk airnya jangan terlalu banyak ya. Jadi agar benar-benar bisa dilihat isi dalamnya. Dia bentuknya bubuk dan ini wangi buah. Kalau kalian pernah makan permen kayak permen karet gitu, baunya hampir mirip. Enak banget baunya. Oke, langsung aja ya. Aduk sampai merata. Oke. Di sini bentuknya merah ya. Dan ini wangi, sangat wangi. Dan ini minumnya langsung dihabiskan ya. Lihat. Langsung dihabiskan. Ini enak banget rasanya, ya bikin enak, manis asam. Jadi ini nggak pahit gitu ya. 1 saset dipakainya sekali minum sehari, bisa pakai 2 pagi sebelum sarapan dan malam sebelum makan jam malam. Ingat, 2 jam sebelum jam makan. Oke, terima kasih.